amigos, acá nos encontramos en Pisqui, acá es donde cargan las volquetas para los municipios de San Carlos, San Rafael y Guatapé. Ahí en este momento están cargando una del municipio de Guatapé. Ahorita más tarde seguimos nosotros que estamos allá abajo, la volqueta verde que está allá abajo. Ahorita vamos a cargar ahí mismo. Entonces ya amigos, vamos a agregar esa volqueta amarilla que está ahí, que salga y después lleguemos nosotros. Amigos, una instalación al Caregazo.